Gynta flwyddyn yn ôl, doedd gan Gylch Meithrin Bedd Gelert ddim ardal y tu allan. Felly, trwy gydweithio gyda thîm yr ymddiriedolaeth genedlaethol, fe lwyddon nhw i greu Cylch y Goedwig, sef man arbennig mewn coedwig leol. Erbyn hyn, mae hanner sesiynau'r Cylch Meithrin yn cael eu cynnal yn y goedwig, gan wneud defnydd llawn o'r amgylchedd hardd o'i cwmpas. Yn yr ardal yma, mae Cylch yn gwneud defnydd llawn o ddeunyddiau naturiol y goedwig, enghraifft bonion coed, dail, mes a ffrif ac yn dod â chydig o offer fel sialc, clai, rhaff ac offer coed i gyfoethogi addysg y plant. Maent yn defnyddio tarpolin i'r plant wneud gwarchodfa yn y coed fel bod modd mwynhau'r goedwig drwy'r flwyddyn. Bydd y plant yn cerdded o'r Cylch Meithrin yn y pentref i Gylch y Goedwig ym mhob tywydd gan ganu i'r goedwig gyda ni ar hyd y ffordd. Mae arweinydd y Cylch yn dilyn cwrs Ysgol Goedwig mwyn sicrhau fod y profiadau mae'r plant yn ei gael yn y goedwig yn rhai cyfoethog, gan wneud iddynt werthfawrogi'r hyn sydd o'i cwmpas. Ac maent yn ymwybodol o effaith y tywydd ar yr amgylchedd a'r gwahanol dymhorau ar y goedwig. Yn y goedwig, mae'r plant yn dysgu nifer o sgiliau gan ddefnyddio offer tocio brigau, morthwyl a hoelion gan weithio fel tîm i greu gweithgareddau dychmygus, enghraifft ras rwystrau, den ac yn y blaen. Mae Cylch y Goedwig wedi llwyddo i greu gofod awyr agored arbennig i'r plant ac wedi rhoi profiadau dysgu deallus ac arbrydiau rhai gwirioneddol hudolus i'r plant. Llongyfarchiadau i Gylch Meithrin Bedd Gelert.